berogbo je saklaima haikena norogbo ani koi mungno ya sagoi nor tini phaiman jak phaikia ani sajoni ase mani salno palajani bagi hinai amni bagi norno belai kheno kulpe hambai abono ang norno salmo songo tini ani sajak ase mani kha tini 12 bosor kanai 12 bosor kamani no mutuman khangke kaitono belai kheno kulpe hambai maya paro tanoi himala bini ase mani jorang kha 14 tarik 2014 10 tarik Januari o asayo bini ase mani dini kok kha belai abono kha mutu ani lamo belai mutu ni butang kahai bini ase mani dino ase mani khangke Mohanpuro dei bini buma ase mani yagulo logino jibi hospital ma tongkya 10 হয়তো 15 দিন মতো tongoi aro kaito suba ma bai kaham pu hen tikli thaiman ka amoi kaito belai kheno kulpe hambai ani sajak kha belai kheno mutuni bagi kai belai madi ka siang ani langmao dei tini jora kaito suba mani bisingtei bini sak sori nong thong dei bini pori thaneng thong kaito suba oi tini jora mungsa kebu mung yawino parangai khaikya ang bagi kaito ni thane belai kheno kulpe hambai maya parpiro ini oma haikeno bina asmeni salno palai mani yagulo jeng samung kisa senam laikya o samung jotono chanani bagi ang jotono nang koijago ini samung ngkha thokung thoya kono jeng chalai jani bagi jotono biarung laino bandar pai mani yagulo ani sajak samani ke semani simi bi badeno kotor ke palai jani munu jamani engke taklai ngke kotor ke palai jani saka kotor ni ngke jamu numu ti kotor jamu numu ti khaya ngke kotor ya haima tongpo ambagai jamu numu khai jani no hnewan sugai kotor no khlai jani hnai tini khlaiman ka abo kaito suba ma baise ambagai jotono jamu sai la jani bagai jotono no ang koijau ambai